Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan aku Zainul. Oke, di kali ini aku Zainul pengen mengunboxing salah satu pompa air dari Risan atau Risen orang bilang, dengan ini ya, submersible pump SP 2500. Di sini kita akan unboxing. Coba di sini ada keterangan, ada safe, silent, durable, efficient, terus circulate and arid water for both fresh and marine water. Coba terus kita baca di sini ya. Ya, itu bahasa Inggris semuanya. Coba kamu baca. Modelnya SP 2500, made dari China ya, reasoncina.com. Begini tampilan di depannya. Terus sebelahnya ada ini juga. Oh ya, ini yang mungkin agak perlu kita perhatikan. Jadi untuk seri SP 2500 ini 18 watt, kemudian 1400 liter per jam, ketinggian maksimum 1,5 meter ya. Ini dari Risen sendiri. Kenapa aku pengen pakai ini? Karena pengen coba untuk merek atau produk yang baru. Sebelumnya aku pakai yang produk Haliko dan sudah hancur ya. Sudah dipakai untuk pompa air, untuk kolam ikan yang sebelumnya sudah pernah aku Zainul unboxing di video sebelum ini gitu ya. Jadi pengen nyoba untuk yang merek yang baru ini, kita coba seberapa mampu, seberapa hebatnya dari produk Risen. Dan katanya produk Risen ini memang mumpuni begitu daripada produk yang lainnya. Oke, langsung aja kita buka ya. Oke, kita buka ya. Ini ada filter, ada L, ada apa gantian untuk pipa sambungan, kemudian ada selang juga ini ya. Oke, terus ya ini produknya. Waduh, oke, ini produk Risen ya. Ini basah karena tadi habis beli, terus dicoba sekalian begitu. Coba kita lihat. Wah ya, cukup lumayan berat. Merek dari Risan sendiri ini ya. Coba kalian lihat, SP 2500 bagus, tampilan bagus, dan plastiknya kelihatan kokoh. Plastiknya kokoh. Terus ini apa? Papannya ini juga kencang, kuat. Kurang tahu ini dari apa ya, atom juga gitu kayaknya, atom, tapi cukup kokoh. Seperti ini tampilannya. Oke, coba kita langsung pasang aja ya di kolam yang sudah pernah aku pasang. Oh iya, di dalamnya masih ada apa ini? Oh iya, kita putar. Ada buku panduan apa namanya, cara pemasangan begitu, tapi semuanya pakai bahasa Inggris, nggak usah kita baca ya, paling sama aja. Oh, ini ada bahasa Indonesianya kok, petunjuk kegunaannya. Oke, nanti bisa kamu baca sendiri. Kita langsung coba aja untuk ganti, karena kebetulan ikannya sudah beranak lagi, maka kita akan pasang yang baru ini. Oke, langsung aja. Oke, ini udah tak buka. Ini saringannya ya, saringannya. Terus ini untuk ganti apa namanya, sambungan gitu ya. Ini bisa dua keluaran air gitu. Kalau yang sudah terpasang ini satu keluaran.
karena emang mau saya desain untuk satu arah aja. Banyak banget kah banjir bandang? Terus ini L nya nanti untuk sambungan. Ini apa ya, ini selangnya untuk yang ini ya, untuk sambungan yang ke sini untuk variasi begitu mungkin. Oke, langsung kita coba aja yuk. Ya, ini kondisi kolam yang sekarang kamu lihat, ini nilainya udah mulai beranak lagi ya, bisa dilihat kan. Oke, jadi pompa ini pengen aku jenul pasang di sini. Karena apa? Karena pompa yang lama itu udah hancur, kamu lihat di sini. Kemarin saya buka dan kamu lihat ya. Ini merek Halico. Hancur tuh, lihat. Nah, udah hancur kayak ini. Besinya aja sudah karatan. Ya kan? Tuh. Wah, oke. Ini hampir putus nih, sudah tipis seperti ini nih. Ya. Ini pun udah kanibalan sebenarnya, udah aku jenul ganti. Tapi sama aja. Coba kita nanti pakai yang produk baru dari Risen bagaimana. Oke, jadinya. Ini produk Halico yang sebelumnya aku jenul pakai. Dia 35 watt sendiri ya. Ketinggian sampai 2 meter. Wow, ya, seperti itu. Mungkin ininya udah rusak ya. Coba nanti diperbarui bisa enggak, tapi yang pasti sebelum kita perbaiki yang itu, kita coba yang baru dari produk Risen sendiri. Kita pasang ya. Oke, kita pasang filternya dulu ini ya. Kita pasang filter biar nanti tidak terkena sampah-sampah, karena posisi kolamnya tuh di luar, jadi udah mulai kena sampah-sampah begitu. Kita kasih filter ini biar nanti tidak merusak pompanya begitu. Lalu kita pasang ini L nya di sini ya, nanti biar arah airnya satu arah, biar tidak menyembur ke atas begitu. Oke, sudah terpasang dengan baik. Sekarang kita taruh di papan, lalu kita masukkan ke dalam air. Oke, Gunjul mau coba pakai papan keramik, siapa tahu nanti bisa nempel ya. Kita coba aja, kita agak tekan. Mau ternyata ya. Ini bisa terangkat. Coba kita langsung taruh ke bawah ya, lalu kita nyalakan. Oke, kita mulai masukkan ke kolam. Di bawahnya sudah aku persiapkan papan sehingga dia tidak sampai di dasar, kelihatan seperti ini ya. Oke, sudah. Terus kita coba nyalakan powernya. Oke, dan kita lihat hasilnya. Hasilnya seperti ini ya. Itu dia hasil pompanya ya. Oh, bisa dilihat sendiri. Ini anak ikan segera mendekat ke arah air yang bergerak, karena dia suka ada di dekat-dekat air yang bergerak seperti ini. Oke, begini unboxing kali ini. Nantikan di unboxing lainnya bersama aku Zaini. Kita nanti tunggu kekuatan daripada pompa air dari produk SQ 2500 ini. Oke, cukup kencang air dari semburannya ya. Oke, mantap pokoknya, semoga awet. Sampai jumpa, assalamualaikum.